Нельзя таӵезэ кутылыны. Чорыганэн герӟаськем катъёсты Евгений Широбоков ӟеч тодэ. Чипейлэн кузьдалаез 32 сантиметрысен луыны кулэ. Везём мед луоз. Евгений тол чорыганэз яратэ, дыр шеде ке, ялан татын, йӧ вылын. Мукши тымет котькыӵе вакыт чебер, шулдыр шуэ. Гужем татын бадӟымесь воштӥськонъёс луыны кулэ. Тыметэз сузялозы, шуо. Утялтысалзы ке, туж умой луысал, шулдыр луысал, чылкыт пруд луысал, чорыгез но луысал, шулдыр интыез но, али всё турын басьтэмын со прудын. А кызьы утялтозы, тупатозы, шуо? А уг тодӥськы даже, сузялозы дыр, лэзёзы, прудзэ сэре сузялозы ла, озьы шуизы но. Местаез туж шулдыр. Чорыгез лачак. И чорыган уг лу, турын басьтэмын. Турынэн уг лу чорыганы. Кылӥды-а ни татын прудэз выльдозы шуыса? Кылӥмы. Умой луоз дыр-а? Ну, туж местаез умой. Чорыгасьёслэн верамзыя, азьло аръёсы гужем тымет котырын юр-яр улэ вал. Татын пиналъёслэн пыласькыны, шутэтскыны яратоно интызы вал. Нош али сумет басьтэмен куараос уг кылӥсько. Инициативное бюджетирование программа сярысь тодэмзы бере, гуртоос огкылысь луизы тымет котырез шулдыртыны. Малпаськом ӧжыт пыласькон типалзэ хоть сузяны, ӧжыт сыметсэ октыны, ворттыны, вообще утялтыны, малпаськом песок вайыны, шутэтскон инты мед луоз шуыса, пляж, ӟуч сямен вераса, озьы ведь. Сэре кыӵе ке но переодевалочный кабинаос кулэ, туалет кулэ татчы обязательно. Со сяна чыпетэз тупатозы, со вылтӥ сюресэз ӝутозы, паськытатозы. Та дырлы проект кылдытэмын, эскерыны келямын. Тӥрлыкын сое умоен лыдъязы ке, калыклэсь 150 сюрс манет люкалозы. Со мында ик уж бергатӥсь ватсаны мылкыд каризы ини. Уксё чакламын муниципал кылдытэтлэн бюджетысьтыз но. Миллион манет висъяны быгатозы элькунысь но. Зэм но, Мукши тымет йӧ улын но чебер, кужмо адӟиське. Уката но котырыз чыдонтэм шулдыр. Азьвыл аръёсы тымет котырын Тройча празднике люкаськыса шулдыръясько вылэм. Со сям-йылолэз гуртоос выльдэм тымет котырын улӟытыны малпало. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».